នៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញលោកអ្នកពីរបៀបប្រើប្រាស់កម្មវិធីបញ្ចូលអត្ថបទឬក៏គេហៅថា text editor បាទ text editor នេះគឺជាឧបករណ៍នៅក្នុងថ្នាក់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពដែលអាចឲ្យលោកអ្នកបញ្ចូលអត្ថបទឬក៏មាតិកាទៅក្នុងថ្នាក់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពបានហើយនេះជាទម្រង់ទូទៅនៃកម្មវិធីសរសេរអត្ថបទឬក៏ text editor យើងមានជា toolbar ឬក៏គេហៅថារបាយឧបករណ៍ដែលមានឧបករណ៍ផ្សេងៗដែលលោកអ្នកអាចប្រើបានដើម្បីបញ្ចូលក៏ដូចជាដើម្បីលម្អអត្ថបទឬក៏មាតិកាដែលលោកអ្នកបានបញ្ចូលហើយនៅទីនេះប្រសិនបើលោកអ្នកចុចលើវាលោកអ្នកនឹងឃើញនៅឧបករណ៍ដតីទៀតហើយនៅទីនេះប្រសិនបើលោកអ្នកចង់កែប្រែមាតិកាក្នុងទម្រង់ជា HTML លោកអ្នកអាចកែប្រែបានហើយនៅទីនេះគឺជាឧបករណ៍សម្រាប់បិទឬបើកកម្មវិធីសរសេរអត្ថបទក្នុងទម្រង់ពេញអេក្រង់បាទសម្រាប់ជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងការបង្ហាញនេះខ្ញុំនឹងបង្កើតមាតិកាដែលមានទម្រង់បែបនេះនៅផ្នែកខាងលើយើងមានរូបភាពមួយបន្ទាប់មកយើងមានអត្ថបទដែលបែងចែកជា3ផ្នែកហើយផ្នែកទីផ្នែកមួយមួយយើងមានជាចំណងជើងហើយនៅពីមុខចំណងជើងនេះយើងមានជា emoji មួយសម្រាប់ផ្នែកទី1យើងមានជាអត្ថបទមួយកថាខណ្ឌហើយនឹងវីដេអូពី YouTube មួយនៅផ្នែកទី2យើងមានចំណងជើងយើងមាន audio player កម្មវិធីសម្រាប់ចាក់សំឡេងហើយយើងមានបញ្ជីបែបនេះនៅផ្នែកទី3យើងមានចំណងជើងយើងមានបញ្ជីឯកសារដែលអាចឲ្យលោកអ្នកចុចដើម្បីបើកមើលឯកសារឬក៏ទាញយកឯកសារអញ្ចឹងយើងនឹងសាកល្បងបង្កើតមាតិកានេះជាមួយគ្នាជំហានដំបូងគឺយើងចង់បញ្ចូលរូបភាពនេះដើម្បីបញ្ចូលរូបភាពយើងត្រូវចុចលើឧបករណ៍មួយនេះរូបភាពជ្រើសរើសរូបភាពនៅទីនេះយើងអាចជ្រើសរើសរូបភាពដែលយើងបានបញ្ចូលកាលពីមុនឬក៏យើងអាចទុកឯកសារថ្មីពីកុំព្យូទ័ររបស់យើងខ្ញុំនឹងសាកល្បងផ្ទុកឯកសារពីកុំព្យូទ័ររបស់ខ្ញុំដូច្នេះខ្ញុំនឹងយកផ្ទុកឯកសារឡើងបន្ទាប់មកជ្រើសរើសឯកសារនេះជារូបភាពដែលខ្ញុំចង់បញ្ចូលរួចចុច Open បន្ទាប់មកចុចផ្ទុកឯកសារនេះឡើងជាធម្មតានៅពេលដែលយើងបញ្ចូលរូបភាពនៅក្នុងថ្នាក់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពលោកអ្នកត្រូវបញ្ចូលសេចក្តីពណ៌នាពីរូបភាពនេះដើម្បីឲ្យអ្នកដែលមិនអាចមើលឃើញវាឬក៏អ្នកដែលពិការដែលចង់ប្រើថ្នាក់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពរបស់យើងអាចដឹងថាតើរូបភាពនឹងសំដៅទៅលើអ្វីហើយប្រសិនបើលោកអ្នកមិនចង់ឬក៏គិតថាมันមានសារៈសំខាន់ក្នុងការផ្ដល់ការពណ៌នាបែបនេះទេលោកអ្នកអាចចុចនៅទីនេះបានរូបភាពតុបតែងបន្តបាទហើយបន្ទាប់មកយើងអាចកំណត់ទំហំវាថាតើយើងចង់បញ្ចូលរូបភាពនេះទំហំប៉ុណ្ណានៅក្នុងអត្ថបទរបស់យើងនៅក្នុងមាតិការបស់យើងបាទអញ្ចឹងយើងអាចជ្រើសរើសទំហំណាមួយមកឧទាហរណ៍30តូចពេកឧទាហរណ៍300ហើយនៅទីនេះលោកអ្នកអាចតម្រឹមរូបភាពបានក្នុងករណីដែលរូបភាពយើងដាក់ទន្ទឹមគ្នាជាមួយនឹងអត្ថបទយើងអាចតម្រឹមវាបានថាតើវាគួរនៅខាងក្រោមតម្រឹមក្រោមតម្រឹមលើតម្រឹមកតាឆ្វេងស្ដាំទៅតាមតម្រូវការរបស់យើងដោយសារតែនៅទីនេះជាឧទាហរណ៍រូបភាពរបស់យើងគឺអត់មានជុំវិញអត្ថបទទេបើន័យថាវានៅដោយឡែកចឹងក្នុងករណីនេះខ្ញុំអាចជ្រើសរើសជម្រើសមួយណាក៏បានដែរហើយចុចរក្សារូបភាពបាទឥឡូវរូបភាពយើងត្រូវបានបញ្ចូលនៅក្នុង
mít tích cả phần dương hỏi hỏi ở dương khơi thang rụp hiệp phần dương thống ở bì khô bì ở rụp hiệp chiều tì hò này chẳng đồng bấy cái prai rụp hiệp này dương ai chụp bì đó double click hỏi ở bần tuộc mó dương ai bắt đầu tùm hùm vía ưu tì hò dương ai chụp tì này đồng bấy ở tùm hùm rụp hiệp miền ở phiệp xa mà mạp bạn hỏi cho rẽ sang rụp hiệp tốt đầm bay ở tầm râm rụp hiệp còn đá dừng ai cho nợ kiên rụp hiệp nắng rồi có cho nợ lời rụp hiệp hỏi chờ rớ tầm râm còn đá là tì này bạn bọn tốt máu dương miền chỉ chùm nón chướng hay nâng emoji bạn chắc chắn nâng mình cho chùm nón chướng cá này nón bị vẽ sặc sả dừng chọn tùm riệp viên nở tùm rồng viên nở kháng chế hơi nở bị mục ní dừng chọn đặt ở emoji mũi đại chia ở rụp rụp đáy và chẳng dừng đặt cursor phần dưỡng nơi khẳng bục ảnh bọt đằng máu hơi dừng ai chọn nơi tí ní làm bây giờ rớ emoji nơi tí ní dừng ai sẽ vay rộp bán và nơi chìa rụp hiếp rồi có emoji để dừng chọn phá nơi tí ní ở lúc nãy khuyên thà chụp nón chướng vì riêng thống copy ảnh bọt thông bọt đá hỏi bùm mà so để dương prá có chỉ bùm xếng copy bùm thông bọt đá chẳng đầm bây bắt đô bùm mà so có đồ chỉ tùm hôn mà so dương trừ select vì bạm đi máu đầm bây bắt đô tùm hôn mà so dương trừ trừ rừng nơi tiền ní chùm non chương mịt súng bạn hơi đầm bay bắt đầu bung mà gió dừng lại chuyện nửa tin ý ok hơi bên to mà tiết cứ dương miền chia ở cả thang khăn mũi lúc này ai vì ở Atabot rồi có ai copy Atabot vì ở tập hợp nhà mũi ở trong cả này nếu như mình xả là bọn copy ở Atabot này bắt đầu tại mà đó select lựa Atabot đường máu hơi copy nơi khnông cam vị thi sẽ xây ở tập bọt phần dưỡng lúc này ai chọc paste nơi tí ní rồi có control V và đã lấy dưỡng ban ở tập bọt hỏi ở chùm hiên bằng top cư ở video YouTube đảm bây bình chỗ video YouTube bán lúc nãy còn tại chỗ tại kênh YouTube hỏi bằng tọa máu rồi rồi video đài lúc nãy chọn bình chỗ rồi copy link và copy link nước máu hỏi chỗ một căn cầm vị thi sẽ xây ở bọt phần dương vĩnh bằng tọa máu paste link đời xa ta dương trong tùm rồng viên ở con đá chẳng dương ai chọc tùm rồng con đá và đã lấy dương ban YouTube hỏi dương cho tập này tì pí phần này tì pí đôi khi nhớ đáy dương ai sẽ xây at the bot rồi đã emoji chẳng nhóm nâng mình thử mà đoàn tiết tế nhóm nâng copy pin này ta mà đoàn bà bần tốt máu dương miên chi audio player cảm vị thi xâm rạp chạm xâm lên đâm bây ở bình chô xâm lên bạp này bán dương trời cho nơi lờ mê đìa ní ở media dừng ai bình chỗ chia sầm lên có đôi chia ở video bạn chọn lựa media nâng máu rồi xa ta dừng trong chỗ trong bình chỗ sầm lên dừng chọn dột sầm lên hồi bình tọa mốt chọn
rộp mơ không khen ai cái xá chờ rơ ai cái xá ưu tì hỏi nhóm miền xâm lê mùi ní chọc ưu phén và tục ai cái xá đi làm rút bên chỗ mê đìa và thay đồng bay tùm râm bia nơi cần đá dưỡng ai chọc tùm râm cần đá này mà nay bên tốt cứ ở bình chi lập đập bài này bullet points bạn trên nằm bay bình cho bullet points được nông mít cả phần dưới dừng ai chờ đợi ở chấm rơ mùi ní rồi được thu mùi ní dừng tới đầm rầm viên ở kháng chế còn tọt máu dừng ai bình cho ở tập bọt bán cho đọc này thì bấy dừng miền dùm nón chướng nhằm năng copy dùm nón chướng đi tạm bắt đón cọp máu dừng trực bắt đồ bùm ở xó bình chí miền pí mê riêng tì mũi nâng mê riêng tì pí mê riêng tì mũi mê riêng tì pí đồng bấy chuộp ai cái xa chỉ mùi nâng ở tập bọt phần dưỡng text phần dưỡng dừng trời select text nâng hơi một tổ máu chứ rồi link bình tổ máu ở person mà dưỡng miên tâm nó từ can ở ai cái xa phần dưỡng chứ ai bình chồ nơi tin đi tại trong cả này ní đời xa tại nhóm chọn ở chuộp ai cái xa vì computer phần nhóm mình thay dựng trở tục ai cái xa bị computer tự sánh chứ nhóm lần chơi rửa rốt mớ không khá ai cái xa chơi rửa ai cái xa vụ tì hộ ai cái xa mùi ní chọc open mê riêng tì bí đôi khi nhớ đáy select text nâng máu hồi chọc lửa link chơi rửa khen ai cái xa và đảm bấy bỏ bụng rư có publish mê tế ca ní dường ai cho rẽ xa tốt nâng bằng hàng và chân nơi bê ní mê tế ca bằng dưỡng trở bàn bằng cá ớt đói chuộc chạy